Ирон адӕмы национ культурӕйы кафты аивад ахсы ахсджиаг бынат. Уый дӕр нӕ адӕмы поэтикон сфӕлдыстадау рагон у. Кафты тыххӕй бирӕ дзырд цӕуы фольклоры, уӕлдайдӕр та Нарты эпосы. Нарт ӕрмӕст ӕнӕбасӕтгӕ хъайтартӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма рӕвдз уыдысты кафынмӕ, зарынмӕ дӕр. Ирон адӕмон кӕфтытӕ куыд хуызӕй, афтӕ мидисӕй дӕр ӕнгом баст ӕрцыдысты царды уавӕртимӕ ӕмӕ ӕвдисынц фыдӕлты цардвӕндаг, ирд оптимизм, зӕрдӕйы бӕллицтӕ ӕмӕ зӕрдӕбын ӕнкъарӕнтӕ. Ирон аив мидисджын кӕфтытӕ фӕзындысты ӕмӕ равзӕрдысты куыстӕгты бындурыл, цины ӕмӕ масты ӕнкъарӕнты зӕлтимӕ, зарджытимӕ. Куыстӕй улӕфтмӕ, улӕфтӕй куыстмӕ тындзыдтой цӕргӕ-цӕрӕнбонты адӕм, ӕмӕ уый йӕ фӕд бӕрӕгӕй ныууагъта ирон кӕфтытыл. Куыд ирон адӕмон зарджытӕ, афтӕ ирон адӕмон кӕфтытӕ дӕр кӕнынц дыууӕ дихы: нӕлгоймӕгтыл ӕмӕ сылгоймӕгтыл. Ирон сылгоймаг фынджы уӕлхъус куыд хицӕн кодта, афтӕ хицӕн уыдысты сӕ зарджытӕ, сӕ кӕфтытӕ дӕр. Ирон хъазтӕ худинаг нӕ уыдис чызгӕн, стӕй лӕппуйӕн дӕр ӕмпъызтытӕ зӕронд дарӕсы хъазты бӕстастӕу балӕууын. Ӕрдзӕй фыдуынд ӕмӕ хӕрзконды дӕр кӕрӕдзийыл нӕ барстой. Ӕппӕт хуызты дӕр хъазты бартӕ ӕмӕ хӕстӕ домдтой иунӕг ӕгъдау – ирон намыс. Ирон намыс домдта иумӕйаг ӕгъдау ӕмӕ фӕтк. Ирон адӕммӕ стыр худинагыл нымад цыдис ӕнӕхуд, ӕнӕронӕй ракафын. Сылгоймагӕн та ӕнӕкӕлмӕрзӕнӕй ӕмӕ бӕгъӕмзӕнгӕй хъазтмӕ рацӕуын. Уӕдӕ пыхцыл сӕртӕй, гомхъуыртӕй, къуырттымджытӕй, ӕнӕдыстӕ хӕдӕтты ӕмӕ къабаты кафын та нӕ фыдӕлтӕ нымадтой мӕлӕтыл. Ирон кӕфтытӕй иууыл зындгонддӕр у симд. Симдӕн йӕ нӕргӕ кад хъуыстис суанг уӕларвон бардуӕгтӕм. Симд кӕд иу кафт уыдис, уӕддӕр ӕй хӕст кодтой алы мӕ алы хуызты. Уыдис тымбыл дӕларм уӕлармӕй хӕцгӕ симд сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн къӕйттӕй лӕугӕйӕ. Уыдис дывӕрсыг симд рахиз фарсы нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ галиу фарсы та сылгоймӕгтӕн ерысы хуызы. Уыдис къӕйттӕй симд ӕмӕ фӕуд кодта кӕронбӕттӕны цыбыр тымбыл кафтыл. Симд кафгӕйӕ нӕ фидауы уӕлдай хъӕлӕба, тӕлтӕг фезмӕлдтытӕ. Симд ӕвдыста ирон царды мидис, цины, ныфсы, ӕмзонддзинады. Ӕвдыста адӕмы иумӕйаг тых. Ирыстоны кӕмтты хъӕуты уыдис сӕрмагонд фӕзтӕ симынӕн. Уыдон нӕмттӕ баззадысты ӕрӕджыйы онг дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, симд кафыныл Ахуыр цыдысты рӕзгӕ фӕсивӕд сыхгай, хъӕугай, комгай, алы уавӕрты, мусты, кӕм та астӕууынгты. Фӕлӕ иумӕйаг бӕрӕгбонты заманты Иры дзыллӕтӕ ӕмбырд кодтой дзуӕртты кувӕндӕтты фӕзтӕм. Уӕдӕ стыр симды уаг уыдис уӕрӕхдӕр, ахадгӕдӕр куыд хуызӕй, афтӕ мидисӕй дӕр. Кафгӕ-кафын нӕлгоймаг ӕнӕнхъӕлӕджы дӕр куы бандзӕвдаид сылгоймаджы дарӕсыл, уӕддӕр-иу ын ӕй йӕ цӕстмӕ бадардтой, бауайдзӕф-иу ын кодтой. Уыцы хъуыддаг-иу раджы заманы рацыдта тугкалдмӕ дӕр. Хъазты мидӕг уӕндонӕй дзырдӕппарӕнтӕ, ӕнӕуагӕй дзурӕн, хъӕлӕсыдзагӕй худӕн ирон адӕммӕ стыр ӕгады бынат уыдысты ӕмӕ сӕ ӕхсӕнад дӕр никӕмӕн барста. Цасфӕнды дӕсны кафджытӕ ма уыдаиккой сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг кафынмӕ, уӕддӕр ӕфсармы фӕлгӕттӕй нӕ хызтысты. Уӕлдай худтытӕ, хъӕртӕ, къахвӕрӕнтӕ нӕлгоймагӕн худинаг уыдысты. Къах-къухтыл кафын йӕ зӕрды ис нӕлгоймагӕн, уӕд бӕрӕг бынаты, бӕрӕг афоныл сылгоймагӕй разыйы дзуапп хъуамӕ райстаид. Ирон адӕммӕ ӕддӕгуӕлӕйы кафт уыдис симды бӕрзонддӕр кӕронбӕттӕны хай. Ацы хайы архайдтой ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгтӕ куыд хистӕрӕй, рогдӕрӕй, арӕхстджындӕрӕй. Ӕддӕгуӕлӕйы кафт уыдис хӕстон кафт, фыдӕлты уаг ӕмӕ ӕгъдауӕн. Тыгъд быдырмӕ цӕугӕйӕ хӕстон фӕсивӕдӕн арӕзтой фӕндарасты ӕгъдау Уастырджийы кувӕндоны раз. Куывтой сын бӕрӕг фӕткыл ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцӕй. Кувӕггагӕй ацахуырста хӕстон разамонӕг ӕртӕ кӕстӕримӕ, уӕд-иу ӕй хъисфӕндыры цагъдмӕ цыдысты бӕрӕг къордтӕй сӕ фӕндагыл. Хӕстӕй уӕлахизӕй ӕрбаздӕхтысты, уӕд-иу сыл сӕмбӕлдысты арфӕтимӕ, фӕндыры цагъдимӕ. Уастырджийы кувӕндоны раз фӕзы. Хӕстон кафт симды уагӕн ма йӕ ӕгъдӕуттӕ ӕрымысынц хистӕр кары адӕм фӕзмӕн кӕфтыты. Иннӕ мидис байрох. Мидхӕсты архайджытӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй ма ӕртӕ ӕддӕгуӕлӕйӕ акафыдысты Минфарсыдӕдоны фыццӕгӕм азы Сау денджызы былгӕрон Хуссар Иры бархионтӕ ӕмӕ Гӕджиты Бадилайы бӕхджын полчъы ирӕттӕ гуырдзиаг меньшевиктыл фӕуӕлахизы цытӕн. Ирон адӕмы царды бӕрӕг бынат ахстой хъӕлдзӕггӕнӕн фӕзмӕн кӕфтытӕ дӕр. Архайдтой сӕ лӕппу ӕмӕ чызг фӕсивӕд ӕхсӕны куывдты, бӕрӕгбонты рӕстӕджы. Уыцы уавӕрты чызджытӕ лӕппуты фӕлысты, кафыдысты, фӕзмыдтой сӕ. Фӕзмыдтой зӕронд лӕгты ӕмӕ устыты, уазӕг лӕппуты. Фӕзмыдтой куыст ӕмӕ улӕфты, хӕсты ӕмӕ фӕдисы уаг дӕр. Адӕмон кӕфтытӕ ахуыргӕнгӕйӕ адӕймаг ӕрцӕуы ахӕм хатдзӕгмӕ, зӕгъгӕ, адӕмон кафты сфӕлдыстад кӕй фӕзынд куысты процессы рӕстӕджы ӕмӕ йын ӕнгом бастдзинад уыдис адӕмы цардимӕ. Адӕмон кӕфтыты ӕвдыст цӕуы ирон сӕрибаруарзаг адӕмы истори, сӕ уарзондӕр бӕллицтӕ, националон характеры ӕууӕлтӕ. Ахӕм кафтыл нымад цӕуы хонгӕ. Уый нымадтой сабыр, уӕздан кафтыл, ӕнӕуӕлдай сонт митӕ ӕмӕ сӕртӕг фӕзылдтытӕй. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг кафгӕ-кафын иугӕндзонӕй кастысты кӕрӕдзи къӕхты айстмӕ. Ацы кафты уаг уӕлдай тынгдӕр ӕвдисы ирон сылгоймаджы хидарыны бирӕ рӕсугъд хӕрзтӕ. Ирон адӕмы кӕфтытӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕныны хъуыддаджы стыр куыст бакодтой Гуырдзыстоны СССР-ы сгуыхт архайӕг Галаты Барис, Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег, Гуырдзыстоны СССР-ы сгуыхт артисттӕ Хетӕгкаты Владимир, Тедеты Георги, Гаглойты Хазби, Саулохты Мельс, Дзадтиаты Уакка, Битеты Павел, Цыбырты Валодя ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ дӕр. Махӕн абон фидарӕй нӕ бон зӕгъын у, ирон кафты аивад нӕ сӕрыстырдзинад кӕй у.